Nyob zoo kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv coj nej tuaj mus ncig ua si na yom, coj nej tuaj mus saib pas noom los pas dej yug ntses tej ntawd na. Pas dej los loj kawg, zoo da dej kawg cov phooj ywg. Pas dej ntshiab tiag tiag, nram no mas dej tob tob na, sab nram no mas dej dav dav lawm. Qhov no rau puag tim ces yeej yog pas dej xwb na yom. Peb kuj los nres ntawm lub duav no zoo nkauj kawg na. Ntsia qhov no rau puag tim zoo nkauj tas tas li. Pem zos Tsib Raum na qhov no na. Ho lub roob es dub dub nej pom tim no ces nws yog ib lub roob pob zeb xwb, nws yog lub roob pob zeb xwb na. Thiab lub puag pem no na, lub pem no na yom, lub kuv muab rub ze no, lub no ces thaum ntawd peb tuaj tuaj ua si thiab na yom. Lub roob no yog ib lub roob uas nws yog cov pob zeb hlau xwb na yom. Pob zeb ntse tag siab zog, thaum ntawd kuv tuaj kuv ntog ib zaug ua kuv sab thoom thaub ntuag tag na. Es lub pob zeb no, lub roob no. Nyob zoo kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv coj nej tuaj mus ncig ua si na yom, coj nej tuaj mus saib pas noom los pas dej yug ntses tej ntawd na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej soj qab caum nrog kuv mus saib ua ke os. Mus na yom, peb mus pem qhov no, hauv no yog lub pas dej uas lawv yug ntses na yom. Pas dej yug ntses ntawm no na. Ntawm no na lawv pas dej yug ntses yom. Kuj tseem muaj ntses na lub pas dej no na yom. Lawv yug ntses pem no na, coob kawg. Lub pas dej no loj loj rau puag pem lawm yom. Puag pem no na, puag pem no los zoo nkauj kawg nkaus li. Ces coj nej mus saib rau puag pem qhov pas dej pem na yom. Nkag khaub pais xwb na yom. Pas dej no ces nyob rau tom peb ntug zos na. Ces kuj yog tias hnub no coj nej tuaj mus saib na. Qhov no ces yog pem qhov pas dej na yom. Pem qhov pas dej ces nws zoo li no. No na, ntawm no ces yog nram qab pas dej qhov peb tuaj na. Peb tuaj puag nram no tuaj. Peb tuaj txog pem lub hauv dej na, cov av no yog av liab na yom. Hnyav hnyav tag siab nrho li na, tuaj tuaj ko taw los av tag li. Hnub no mas zoo nkauj kawg nkaus, hnub no ne ib hnub zoo nkauj tshav ntuj tshaj plaws li, ntsia tej xyoob ntoo no zoo nkauj heev ne yom. Pem no ces yog lub hauv dej kiag os pem no na. Tus kwj ha los no los na yom, tab sis mas dej qhov tag lawm. Pem no lub hauv dej ces muaj cov ib co pov qhuav li no thiab. Lub hauv dej ces zoo li no xwb na. Zoo nkauj kawg, tej xyoob ntoo no ntsia mas ntsuab xiab zoo nkauj kawg nkaus li, tham mos xaj tshaj plaws li na. Qhov no ces kuj yog tias yog puag pem lub hauv dej na yom, peb tuaj puag nrad tuaj na, tuaj tuaj ko taw los av tag li, yog khwv kawg nkaus li. Thov cov phooj ywg los yog cov niam cov txiv pab txhawb nqa kuv thiab pab caum kuv thiab es kuv thiaj muaj siab los yog muaj zog thaij ntxiv rau nej saib, thiab thov nej pab kom like kom share rau kuv na. Puag pem yog peb yuav mus ncig pem no zoo nkauj kawg nkaus li os cov phooj ywg. Hnub no ib hnub uas tshav ntuj thiab muaj cua zoo heev zoo nkauj heev na. Ces nrog kuv pais ua ke yom. Puag pem no na. Ntawm no na yog ntug pas dej os. Nram no ces yog nram lub qab pas dej peb tuaj, lub pas no los muaj muaj khaub no xwb tab sis kuj tseem muaj ntses thiab os, tab sis muaj tsis coob npaum cas na. Neeg nyiag cuab ces tsis tshua muaj lawm. Qhov rau puag pem tseem tshuav ntev ntev na, caum nrog kuv mus saib ua ke os cov phooj ywg. Hnub no kuj yog ib hnub tshav tshav ntuj kho siab kawg nkaus li os, nyob hauv no muaj cua na. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Qhov no na tab tom taug ntug dej mus qhov no rau puag pem na, puag pem lub hauv dej pem yom. Zoo nkauj kawg yog cov phooj ywg. Xav pem no mas pas dej me me ais tab sis zoo nkauj kawg nkaus li. Pas dej dav tiag tiag. Tsam lub nkoj no na, nyob teb chaws no ces caij cov nkoj no xwb na yom. Ces kuj yog tias kuv tsav lub nkoj no tuaj mus tos kuv tus niam laus nkawd, ces twb tuaj thaum pas tag 1 moos na, ces tsis tau noj su ces peb los nres tim duav noj su. Peb los puag nram no los ne, tshav ntuj kub kub li thiab. Peb los puag nram los, ces los nres tim duav no noj su, tshaib plab dhau lawm tsis tau noj su es tsis muaj zog tsav nkoj na yom. Ces hnub no kuv tuaj mus tos kuv tus niam laus thiab kuv tus niam laus tus me ab nkawd na. Tshav ntuj kub kub kawg nkaus li, pas dej los loj kawg, zoo da dej kawg cov phooj ywg. Pas dej ntshiab tiag tiag, nram no mas dej tob tob na, sab nram no mas dej dav dav lawm. Qhov no rau puag tim ces yeej yog pas dej xwb na yom. Peb kuj los nres ntawm lub duav no zoo nkauj kawg na. Ntsia qhov rau puag tid zoo nkauj tas tas li. Peb noj su tso tshaib plab kawg nkaus li, tsam no twb 3 moos tawm. Qhov no ces kuj yog lawv tuaj rauv taws ci ntses noj tej ntawd na. Teb chaws lawv nyob nyob du lug xwb yom. Lawv nyiam nyiam yuav ntses yuav ub yuav no tuaj noj tim duav no na. Tab sis nram no deb kawg nkaus li os nram no na. Qhov no ces pais rau puag pem zos Tsib Raum na qhov no na. Ho lub roob es dub dub nej pom tim no ces nws yog ib lub roob pob zeb xwb, nws yog lub roob pob zeb xwb na. Thiab lub puag pem no na, lub pem no na yom, lub kuv muab rub ze no, lub no ces thaum ntawd peb tuaj tuaj ua si thiab na yom. Lub roob no yog ib lub roob uas nws yog cov pob zeb hlau xwb na yom. Pob zeb ntse tag siab zog, thaum ntawd kuv tuaj kuv ntog ib zaug ua kuv sab thoom thaub ntuag tag na. Es lub pob zeb no, lub roob no.